Nyebok, nyebok, nyebok. Leq Pandawa. Nyebok leq Pandawa. Bos Pandawa. Kontek. Ayang kena. Nih. Nah, Adi. Nih, bos Pandawa kan nyebok. Kita nyebok nih. Lama tak jumpa sama kawan lama nih, guru kami ini. Hah? Baru dapat musik. Pengantin bareng. Brian Zua. Ini nomor tetu bareng ribet tuh. Lah, lah. Lah, lah. Siq tas gitu. Oh, dulu. Dulu tas gitu. Nih, Putra Sasak. Putra Sasak. Halo, nasi dulu nih. Edaq-edaq. Edaq-edaq dengan kepokan ini. Halo guys, balik lagi bersama saya di sini ya. Di petang dia dalam ilahan. Hello guys, kita di sini sedang dikasih nyampah ya. Nah, dalam keadaan nyampah seperti ini ada namanya sambal empaq. Yang lain-lain nggak ada. Ini spesial hanya buat saya ya. Sambal empaqnya. Iya, Pak. Lumayan enak. Iya, Matiman. Mana Kak Dudu? Sampai di sini dulu ya. Nanti kementon ini soalnya. Terima kasih. Subrek dulu. Oh, subrek, subrek. Apa nih? Sambil nih. Sambil. Oh, pelok. Jangan lupa di-subscribe ya, peloknya ini Temu Karya ya. Peloknya Temu Karya, subscribe dan klik ikon loncengnya supaya Anda mendapat notifikasi ketika ada video terbaru dari peloknya Temu Karya ya. Selamat makan. Menin, menin. Oh, menin, nah, nih, nih. Menin, nih, mana, mana, ulang, ulang. Hah? Ulang. Jangan lupa ya, tekan subscribe. Aku lupa. Ini nani nih, kadung sede. Sede momen. Ulang. Ulang, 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 ulang. Ulang. Wah, ulang. Ulang. Cut, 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 cut. Anduk tuh. Dikanduk kan. Ada. Wah, pria aku. Wah, bapak. Wah, wah. Ini anak Iwo nih. Ya. Anak Papua dia. Jangan lupa like dan subscribe. Ini. Subrek dong. Hah? Jangan lupa. Halo, haters. Kanak, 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 kanak. Nah, sumber air dekat, nah. Tolong belikan Bapak punya rongko. Sumber air. Salon begal. Nah, mana begal? Ini ya, ini sekarang anak. Nah, sumber air. Iya, iya. Ada. Kenalan dulu, Mas. Wow, mau kenalan ini. Kenalan dulu. Ayo, aku kenalan ya. Kenalan dulu. Oh. Wah. Tuan yang dulu. Wah. Wah. Oke, untuk masyarakat Gelanggang ya, jangan lupa hadiri. Emak nih, ada upload nih lupa. Ini kita lagi di Gelanggang ya. Ya, jauh-jauh datang dari Lingsar ya, kita bawa salah seorang Jogja andalannya pada musik ini dia. Namanya, ya bukan, ini jauh-jauh dari Lingsar kita bawa joget, Pak, ya. Nah, joget kita bawa di Lingsar, namanya Sulistiarini. Biasa dipanggil Tia, ya. Sapa dulu, sapa? Halo, Mbak Tia, bagaimana ini, apakah jangannya terasa atau tidak? Jangannya. Mbe ruan jangannya. Ini jangannya, Pak. Hah? Boleh. Coba. Lewat belakang, Pak, ya. Aneh dong, aneh. Sudah selesai ya di sana. Apa bahasa Indonesia ndeq? Jangan kan? Jangan. Ilaq bebengan. Halo? Ndaraq ruen kedip-kedip. Kisap-kisap ndeq naraq. Oh iya, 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 iya. Balas juluq, adeq buat terangan. Oke. Aneh, aneh, aneh. Halo, semeton semuanya. Pada penoq nih. Ya. Pengkudik ini. Jangan lupa ya untuk klik subscribe channel apa ini, channel apa? Vlog. Vlognya Temu Karya ya. Di sini kontennya bagus-bagus kok. Banyak artisnya, banyak musisinya di sini. Musisi senior semua isinya di sini. Musisi ya. Korea. Iya, betul. Dan jangan lupa kunjungannya juga untuk channel kami, Pandawa Musik Official. Ite tulak ke kue. Aneh kadang syuting diri, aneh. Mbak tahu, ah. Ndeq. Kalau boleh tahu, kameramen, di mana tempat kita meneq ini? Di rapat. Tahu, ini saya. Sana, ya. Di mana tempat kita meneq? Asal jangan kadu jangan. Aduh, ndeq kadu jangan. Angkat, angkat. Ndeq kadu jangan baru nangtu tanduk tuh. Ya, memang kadu jangan. Pengantin burung. Pengantin burung. Dapat lanjut pengantin burung. Pengantin burung. Nani te lueq mok cewek. Neno saksi. Anu jaq. Kan wah jari. Wah ngandik kan wah jari. Wah tais wah geru kayuq tie. Wah pinaq jaje renggi, jaje anu wah pinaq. Jaje tujaq wah jari. Ah. SK apa no aranne? NA. NA. NA, wah jari NA. Oh, maka mah. Nah, jelasan, anu, jelasan. Buat terus. Ini coba nyuting ini. Buat terus. Apa lain Rahmat? Ah, kabur senine tu. Nah, ini kok, ini kok cerita dia kabur dia. Film jangan. Film jangan. Itu doang. Selemaq kabur dia, Bu. Terus, Bu, yen meleng, Bu, tebadaq. Kabur sine. Langsung boys lo kabur. Kan saya kena. Mbe geli sine baru. Ah, tu balik tak nyengken. Ndak lupaq boye video waye nangen no. Ah, lu boye ware. Ndak lupaq boye video waye nangen no. Ya lalu om tengah ni ajak. Kakek dia menjadi model emang. Mana lanjut? Bu, cincin saya kadu no le. Video Nerul no, waye nangen no. Barang ni yang cincin, olas cincin senine. Ndak bongoh, Sasak. Ndak ide, Cak. Sasak. Yang promo. Makan apa? Tanggung apa? Ah, aneh no, iya, no. Nah, dia, iya, dia. Rahmat Subrek, no. Rahmat Subrek. Kayak tebelin. Kan saya teman lalu pada buli. Ndeq ke ngompe-ngompe endah. Ane tanggung di balik video ni. Ndeq ke. Ini senter doang pengit. Nyebut. Mana disembel? Wah, mulai anu. Bos. Stop dulu. Tarik dulu, Bos.